Alors, effectivement, la perte de temps, se può dire in italiano la domanda. Lo dice in italiano. Allora, io sono un modesto utilizzatore del treno. Ho preso a Porta Susa al mese di novembre il TGV, non dico il tempo che da Milano a Torino già però perché utilizza la linea normale, non la linea alta velocità, parallela con la linea autostrada. Ma quello che voglio capire io come cittadino normale, utilizzatore, che non sono un ingegnere, come mai da Porta Susa alla Moriene ci metto 2 ore e mezza e dalla Moriene a Parigi ci metto 2 ore e mezza? Allora, se io guardo sulla carta, sono qualche centimetro contro una spanna abbondante. Non so se a voi amate perdere tempo, io guardo l'orologio, sono un modesto utilizzatore, io non voglio pensare ai camion trasportati sulle... Però, personalmente mi sembra qualcosa che richiede spiegazioni. Je vais vous répondre très facilement et puis je vais vous répondre grâce au recours que nous avons déposé au Conseil d'État. Allora, le rispondo brevemente tramite il ricorso che abbiamo depositato al Consiglio di Stato. La situation est très simple. C'est que de Turin jusqu'à Lyon, vous prenez un train qui a une forme de TGV. È molto semplice, è che da Torino a Lione lei prende un treno che ha la forma di un TGV. Mais qui est en réalité un omnibus. Ma che in realtà è un pullman. Oui, oui, non, mais la SNCF vous a volé. SNCF le ha rubato i soldi. Ça, c'est vrai. Moi aussi, d'ailleurs, je suis revenu il y a 3 semaines. Oui, oui. Mais le train a effectivement la forme d'un TGV, mais c'est un train de banlieue. Il treno effettivamente ha la forma di un treno ad alta velocità, ma è un treno di periferia. Pourquoi? Parce qu'il s'arrête de Milan, il s'arrête à Turin. Perché si ferma prima a Torino. Normalement, de temps en temps, il s'arrête à Vercelli e Novara d'abord. A volte si ferma anche a Vercelli e a Novara. E dopo a Ulz, dopo a Bardonecchia, dopo a Modane, dopo a Saint-Jean-de-Maurienne, dopo a Chambéry. 6 fermate. Fa tutte queste fermate. Et donc, pourquoi et ça prend du temps. Ça prend du temps. Mais il y a mieux. C'est que de Turin à Milan, allora, c'è anche del meglio, cioè tra Torino e Milano. Nous avons un train avec une forme de TGV. Abbiamo sempre un treno con la forma di un TGV. Mais à cause des petits problèmes commerciaux entre Trenitalia et la SNCF, ma a causa dei piccoli problemi commerciali tra Trenitalia e le ferrovie francesi, nous n'avons pas le droit de prendre la ligne à grande vitesse qui met 40 minutes, donc nous mettons 1h20. non abbiamo il diritto di prendere la linea ad alta velocità con la quale ci metteremmo 40 minuti e così ci mettiamo 1 ora e 20. Alors aujourd'hui, ils nous disent que grâce au nouveau projet, nous allons aller beaucoup plus vite, mais on va aller beaucoup plus vite comme de Turin à Milan par la ligne existante. Allora, oggi si dice che grazie a questa nuova linea si andrà molto più veloce, ma si andrà più veloce come tra Torino e Milano. Mais sans personne dans les trains. Parce que si on ne s'arrête pas entre Milan et Paris, le train est vide. Andremo più veloci ma senza persone sul treno, perché se il treno non si fermerà mai tra Milano e Parigi non ci sarà nessuno sul treno. Alors, pourquoi il n'y aura personne sur le train et pourquoi il n'y aura pas plus de personnes? Très simplement, perché non ci sarà nessuno sul treno e perché non ci sarà più nessuno sul treno? Semplicemente parce que si vous prenez, et c'est ce que vous avez ici sur ce petit tableau, le train, que vous mettez 20 minutes pour aller à la gare, un quart d'heure pour prendre le train. Allora, quello che vedete qui è perché se voi prendete un treno che ci mettete già 20 minuti per arrivare alla stazione
15 minuti di attesa, e dopo 4 ore e un quarto tra Torino e Parigi. Pour l'aller-retour, ça va vous coûter 260 €. Vi costerà 260 euro andata e ritorno. Si vous prenez l'avion avec Alitalia ou Air France, pas les compagnies low cost, hein, les compagnies, grandes compagnies, Se lei prende l'aereo non low cost ma le compagnie regolari, vous allez mettre 3h40 au lieu de 5h04. ci metterete 3 ore e 40 al posto di 5 ore e 4 Mais ça vous coûtera seulement 200 € sur Air France ou sur Alitalia. e vi costerà 200 euro con Air France o all'Italia. Ce projet n'apportera pas un voyageur de plus pour 30 milliards d'euros de dépensés. Non porterà questo progetto un viaggiatore in più per 30 miliardi di spesa. Et aujourd'hui, avec le TGV en forme de TGV, qui roule sur la voie existante, E oggi con questo TGV che ha la forma del TGV ma viaggia sulla linea già esistente, on peut déjà mettre 5h30 pour aller à Paris, voire un petit peu moins si on fait des investissements sur les lignes en France. ecco, con questo treno, esattamente con questo treno, se si fanno degli investimenti, già oggi potremmo andare a Parigi in 5 ore e 4 Et non pas en 7 heures. e non in 7 ore. Donc aujourd'hui, ces investissements coûtent, on connaît le prix, ça va coûter environ 1 milliard d'euros. Questi investimenti costerebbero più o meno 1 miliardo di euro, Sauf que ça permet de régler aussi les problèmes de proximité en France, e questo permetterebbe anche di risolvere dei problemi di pendolari in Francia, mais ça n'est pas la solution qu'ils choisissent parce qu'ils mentent et ils trichent. ma questo non è la soluzione che viene scelta perché loro mentono e truffano. Ricordo che ci sono ancora dei posti qui, giusto per non stare dietro, così potete anche vedere. Se spostate un attimo le sedie qua, invitiamo chi vuole venire a sedersi sulle gradinate, così si possono vedere anche le immagini che Daniel sta, i dati che Daniel sta proiettando. Venite pure, passate. Voilà. Sì. Se vuoi usare il microfono, se no ad alta voce, così sentiamo tutti. Grazie. Volevo dire un po' il discorso sul fatto che, se non mi sbaglio, questa linea parte dal Portogallo, dovrebbe andare fino in Russia, se non mi sbaglio dall'esempio. E ho sentito che il Portogallo si è tirato fuori. La Spagna mi sembra che si stia tirando fuori, cioè com'è la situazione attualmente? Perché l'ho seguito un attimino, però non l'ho più allargata. Lorsque ce projet est né en 1990, Allora, il progetto è nato nel 1990. en France, on nous a dit on va d'abord faire une ligne entre Paris et la région de Chambéry-Grenoble. In Francia ci hanno detto che prima andiamo a fare un collegamento tra Parigi e la regione di Chambéry-Grenoble in Savoia. Et grâce à ce merveilleux projet, nous devions avoir 10 millions de passagers par an. E grazie a questo meraviglioso progetto avremo 10 milioni di passeggeri all'anno. Le temps a passé, la gare qui devait desservir a changé, on l'a mis à Chambéry. Allora il tempo è passato, la stazione che è stata fatta a Chambéry Et le nombre de passagers est passé de 10 millions à 4 millions e il numero di passeggeri da 10 milioni è passato a 4 milioni, dans la prévision. sempre in previsione. Mais les 10 millions de passagers devaient financer la ligne de Chambéry à Turin. E questi 10 milioni di passeggeri dovevano finanziare la linea tra Chambéry e Torino. Comment fait-on pour financer cette ligne avec 60% de recettes en moins? Allora, come si fa a finanziare questa linea con 60% di utenti in meno? Eh bien, on trouve des mensonges et on triche. Bene, troviamo delle menzogne e truffiamo. Je vous rappelle que la France est la patrie des droits de l'homme. Vous l'avez remarqué le 3 décembre 2012.
Allora, vi ricordo che la Francia è la patria dei diritti dell'uomo, questo l'abbiamo potuto constatare il 3 dicembre di 2 anni fa. Et alors, on trouve des solutions. On continue à chercher des financements sur le marché boursier maintenant. Hein, c'est plus les États qui vont financer, ce sont les marchés boursiers. Tu dois expliquer ce qu'il se passait le 3 anno. Ah, vous y étiez pas? Magari spieghiamo un attimo cosa è successo il 3 dicembre di 2 anni fa. Lui dice, ah ma non c'eravate? Alors, le 3 décembre, il y avait le sommet franco-italien, il vertice franco-italiano, il Lione. Una bella cosa con Monsieur Hollande, il nostro presidente, e il signore Monti, che non è eletto, mai stato eletto. Et donc, nous avons dit, nous aussi, on va faire le sommet. E allora noi abbiamo detto, eccoci, anche noi faremo il vertice. Et la police a dit, nous aussi, on va faire le sommet. E anche la polizia ha detto, anche noi andremo a fare un vertice. 2 hélicoptères toute la journée. C'erano 2 elicotteri che per tutta la giornata hanno ronzato sopra la piazza. Nous, on était 350, sans les Italiens. Noi eravamo 350 senza ancora gli amici italiani. Les flics étaient 3500. I poliziotti erano 3500. Un vertice. Et à 7h du matin, ils ont arrêté les 12 pullman à la sortie du Fréjus. Allora, alle 7 del mattino i 12 autobus che sono arrivati dall'Italia sono stati fermati all'uscita del Fréjus. Vous avez mis 2h30 pour faire Turin jusqu'à Lyon. Lei ci ha messo 2 ore e mezza ad arrivare da Torino a Lione. Pour faire le Fréjus jusqu'à Lyon, ils ont mis 6h30. Loro ci hanno messo 6 ore e mezza. Avec les flics devant, les flics derrière, sur les côtés, à droite, à gauche, partout, dans le bus. Con i poliziotti davanti, dietro, a destra, manca e dentro il pullman. Et donc, nous avons pu faire la preuve que nous respections la libre circulation des personnes en Europe. E quindi abbiamo potuto dare la prova che noi, cioè la Francia, rispetta la libera circolazione delle persone in Europa Et que nous sommes la nation des droits de l'homme. e che siamo la nazione la culla dei diritti dell'uomo. Bon, c'était juste pour rigoler. Donc, pour votre question, on cherche des arguments et on dit, voilà, les camions vont partir non plus du Portugal, maintenant c'est d'Algésiras. Mais M. Virano a déjà dit que ça venait d'Afrique. Il a déjà commencé à dire que ça venait d'Afrique. Allora, adesso le merci non arrivano più dal Portogallo, perché in effetti il Portogallo ha chiuso, ma arriveranno da Algeciras, che è un posto in Spagna, ma il signor Virano ha già detto che arriveranno dall'Africa. Et comme vous avez vu dans le film, il y a déjà non, pas le pont, le souterrain, le tunnel sous le détroit de Gibraltar. Come avete visto nel filmato c'è già il progetto della galleria sotto lo stretto di Gibraltar. Mais quand il y a 30 pour 1000 de pente pour monter au Fréjus, ça ne marche pas. Ma quando c'è il 30 per 1000 di pendenza per salire sul Fréjus non va bene. Quand il y a 30 pour 1000 pour descendre sous le Gibraltar et remonter, ça marche parfaitement. Il 30 per 1000 sotto lo stretto di Gibraltar va benissimo. La différence entre le Fréjus et le Gibraltar, c'est que le Fréjus, c'est 30 pour 1000 du 19e siècle. La differenza è che il 30 per 1000 del Fréjus è del XIX secolo, Alors que le 30 pour 1000 du Gibraltar, c'est 30 pour 1000 du 21e siècle, et ça, c'est moderne. invece il 30 per 1000 di Gibraltar è del XXI secolo e quindi questo è moderno. Alors, on ne doit pas aller jusqu'en Russie, on doit aller jusqu'à Kiev, qui va peut-être être russe d'ici quelques heures. Allora, non si arriverà in Russia, ma si dovrebbe arrivare a Kiev, che forse fra qualche tempo sarà russo. Mais je vais vous montrer à peu près quel est le vrai projet, si j'arrive à retrouver ça rapidement, je devrais y arriver. Alors, je vais essayer de vous trouver ça rapidement. Je vais vous montrer quel est le vrai projet, en fait, entre la France et Kiev. Parce que ça s'appelle dès aujourd'hui le corridor D.
Allora, cerco il progetto tra la Francia e Kiev che si chiama tutt'oggi Corridoio D. Et en fait, ça c'est un projet d'Algeciras jusqu'à Kiev. Infatti è un progetto che collega Algeciras a Kiev Et qui a été préparé par Réseau Ferré de France, Réseau Ferré italien, les sociétés espagnoles, les sociétés hongroises, les sociétés slovènes. Allora, è stato preparato dalle società ferroviarie francesi, italiane, spagnole, ungheresi, slovene. Et alors, je vais vous le montrer, parce que je vais le chercher autre part, parce que là sinon je suis pas très bon. Je vais vous le montrer ici. Vous allez voir. Alors, Implementation Plan. Excusez-moi, une seconde, parce que sinon je ne vais pas être bon. Voilà, c'est là. Hop, je vous montre. Ah non, c'est pas celui-là, pardon, excusez-moi. Excusez-moi, c'était pas le bon. Ça c'est les conflits d'intérêts en France, parce que, en fait, en France, nous aussi, on a des commissaires enquêteurs qui ont déjà décidé avant et tout ça. Vous pensez que c'est qu'un truc italien. Nous aussi, en France, on en a 4 qui disent « Ouh là là, c'est bien le Lyon-Turin. D'ailleurs, je l'ai dit il y a 1 an, je l'ai dit il y a 2 ans avant, je l'ai dit il y a 3 ans avant. Ça fait 10 ans que je dis que le Lyon-Turin, c'est bien. D'ailleurs, c'est bien le Lyon-Turin parce que j'ai travaillé, moi, pour le Lyon-Turin, donc je sais que c'est bien. » Allora, non pensate che solo in Italia, ma anche in Francia abbiamo degli ispettori che dicono sono 2 anni, 3 anni, 10 anni che lavoro per la Torino-Lione, sono 10 anni che dico che va bene, che ci vuole, e quindi è così. Donc, je vais vous montrer ce document du corridor D, si j'arrive à y remettre la main dessus quand même. Voilà, il est là, excusez-moi. Hop, on va montrer ça, ça va aller quand même. Voilà, alors ça c'est un document qui est fait, vous voyez, hop, le corridor de Algeciras jusqu'à Kiev. Vous voyez, hein, donc, et alors ça, mais bizarrement, il n'y a pas le Lyon-Turin dedans, c'est la ligne historique. Et cette ligne, il y a marqué dans tout le document qu'on peut transporter 22 millions de tonnes. Allora, stranamente non c'è la nuova linea Torino-Lione, ma c'è la linea storica, e in tutto il documento viene menzionato che può trasportare 22 milioni di tonnellate di merci. C'est-à-dire la totalité des marchandises qui aujourd'hui passent par la ligne, qui passent par le Mont Blanc, par le Fréjus et par la ligne historique. C'est-à-dire qu'on a une ligne qui permet de faire non pas 50%, non pas 25% comme sont les objectifs. E questo è tutta la merce che oggi, come oggi, viene trasportata sia sulla linea storica, sia attraverso il Fréjus, sia attraverso il Mont Blanc. Quindi non è solo il 50% o il 25%, ma è la totalità delle merci. Et qui est-ce qui nous explique ça? C'est très simplement, regardez, vous les avez tous ici là, RFF. Allora, chi è che ci spiega questo? Tutti questi che sono scritti qua, Réseau Ferroviaire Français, RFI. Enfin, vous avez toutes les sociétés toutes les sociétés qui travaillent sur le dossier. Donc, simplement, oui, ce projet, il existe, mais ce projet, il existe aujourd'hui sur la ligne existante. Et de toute façon, je vais vous donner un exemple. Allora, questo progetto esiste, il corridoio esiste già oggi sulla linea esistente. Savez-vous que vient de faire la Suisse? Sapete cosa farà la Svizzera? Ils ont fait des tunnels, il y en a un qui s'appelle le Lötschberg. Hanno fatto delle gallerie, uno di questi si chiama Lötschberg. Et à la sortie du Lötschberg, c'est un gros tunnel, All'uscita di questa grossa galleria del Lötschberg ils se sont aperçus qu'il y avait, de l'autre côté, il y a l'Italie. si sono resi conto che dall'altra parte c'è l'Italia. Et là, ils ont dit, on va faire passer des camions sur le train, Allora hanno detto facciamo passare i camion sui treni
Et comme ça, on va y aller, nous on peut les mettre, ils font 4 mètres de haut, on peut les mettre sur le train. E così li mettiamo, possono essere alti anche 4 metri, li mettiamo sul treno. Alors de l'autre côté du tunnel, ils ont téléphoné, allô l'Italie. Dall'altra parte hanno chiamato gli italiani, allo allo. On a des camions de 4 mètres et l'Italie a dit ah, chez nous ça passe pas. Hanno detto noi abbiamo i camion, il tutto è alto 4 metri e gli italiani hanno detto ops, da noi questo non passa. Et donc la Suisse a décidé de dépenser 280 millions de francs suisses, 240 millions d'euros, E quindi la Svizzera ha deciso di dare 240 milioni di euro pour mettre les lignes italiennes et leur permettre de faire passer les camions de 4 mètres. Allora danno questi soldi all'Italia per far sì che l'Italia possa aggiustare le linee per far passare i loro treni. C'est une bonne affaire pour l'Italie. È un buon affare per l'Italia. La seule chose, c'est que le Lyon-Turin n'aura des trains que de 750 mètres dans le tunnel, en France, dans le tunnel. Les trains font 750 mètres. Allora, i treni sono lunghi 750 metri, Et pourquoi on ne peut pas les faire plus? perché non possono essere più lunghi? Parce qu'en Italie, après, c'est juste 600 mètres les trains. Perché in Italia possono essere lunghi solo 600 metri. Donc ce projet est une folie. Quindi questo progetto è una follia, Tout le monde le sait. Tous les services de l'État français le savent. Je pense que M. Virano, M. Besson, tout le monde le sait. tutti lo sanno, tutti quelli che ci lavorano lo sanno, anche il signor Pirano lo sa. Et ce que l'on sait, c'est qu'on aura un gros tube comme les Suisses, Quindi quello che si sa è che ci sarà un grosso tubo come gli svizzeri, mais que derrière, ça ne fonctionnera pas. Mais ça ne fonctionnera pas en Italie, mais ça ne fonctionnera pas en France non plus. e né davanti né dietro non funzionerà né in Italia né in Francia. En France, ça ne fonctionnera pas. Pourquoi? Pour une raison. Allora in Francia per un motivo non funzionerà. Parce que si la montagne était le seul problème au transfert des marchandises sur le train, Perché se la montagna era l'unico problema per il trasferimento delle merci sul treno, sur 70-80% du territoire français, sul 60-80% del territorio francese, on devrait voir du fret ferroviaire qui marche super bien, plein. Plus de camions en France, plus de camions. 70% du territoire, c'est de la plaine, il n'y a pas de montagne. allora dato che il 60-80% del territorio in Francia è piatto, non dovrebbero esserci assolutamente problemi per il trasporto ferroviario delle merci. Et pourtant, tous les ans, le transport ferroviaire perd des parts de marché au profit de la route. E guarda caso, stranamente, tutti gli anni il trasporto merci su ferrovia diminuisce mentre aumenta quello su strada. On peut acheter le plus gros ordinateur du monde. Si può comprare il più grande computer del mondo, Si on ne sait pas taper sur un clavier, ça ne sert à rien. Le clavier, c'est la tastiera. Se uno non sa battere la tastiera non serve a niente. C'est ça le Lyon-Turin. En France comme en Italie. E questo è il Torino-Lione sia in Francia che in Italia. Scusate. Dunque io volevo fare una domanda un pochettino tecnica. Questa ferrovia, questa famosa ferrovia Torino-Lione, no? Deve trasportare merci o passeggeri? Bravo, bella domanda. Il treno ad alta velocità viaggia a 300 all'ora. Come riesce a viaggiare su una linea dove c'è un treno merci che per quanto sia potente non potrà viaggiare a 300 all'ora? Come dicono di far combinare i due trasporti? Alors, vous avez raison, mais comme il n'y a pas de passagers, à la limite, ça ne va pas gêner beaucoup qu'il n'y ait pas beaucoup de trains. Il y a aujourd'hui 3 trains qui font Paris-Milan. Allora, ha ragione, ma visto che ci sono pochissimi passeggeri non daranno molto fastidio, perché per esempio oggi ci sono solo 3 treni che vanno da Milano a Parigi. Donc, les aspects marchandises n'ont été là que pour vendre le projet. L'aspetto merci è lì semplicemente per vendere il progetto. Et pour vous dire que c'est uniquement pour ça, c'est simplement
toute cette affaire est une affaire commerciale. È tutto un affare commerciale. C'est-à-dire qu'il faut trouver les arguments pour vendre la nouvelle infrastructure, même si elle ne sert à rien, même si on sait qu'il y a moins de marchandises depuis 20 ans. Bisogna trovare il modo per vendere bene questa nuova infrastruttura, anche se si sa che le merci sono molto meno. Alors, je ne sais pas si vous le savez, mais le maximum de marchandises qui est passé entre le passage de Vintimille, le Mont Blanc et le Fréjus depuis qu'on connaît les chiffres, c'est 50 millions de tonnes. Allora, non so se sapete queste cifre, il massimo della quantità di merci che è passata attraverso il valico di Ventimiglia, il Fréjus e le Mont Blanc insieme sono 50 milioni di tonnellate. Questo da quando si fanno i conti. Et aujourd'hui, on a une ligne qui est reconnue, y compris par l'Observatoire du Lyon-Turin de Virano. Oggi c'è una linea che è riconosciuta e anche dall'Osservatorio di Virano, pour 22,5 millions de tonnes. alla quale vengono attribuite 22,5 milioni di tonnellate. C'est-à-dire qu'aujourd'hui, on peut faire, là, aujourd'hui, maintenant, là, tout de suite, 45% des marchandises sur le train. Aujourd'hui, 45% des marchandises sur le train. Questo vuol dire che oggi, subito, da adesso, si possono già portare il 45% delle merci che transitano tra la Francia e l'Italia sul treno. Et il reste encore la place pour 46 trains de voyageurs. E c'è ancora spazio per 46 treni di passeggeri. Tout ça n'est qu'une affaire d'argent, de deniers publics, d'affairisme entre M. Virano, M. Besson, le BTP, Vicat et toutes les sociétés, pour prendre de l'argent parce qu'ils n'ont plus aujourd'hui moyen de faire autre chose. Alors ils font les gros projets parce que ce sera encore plus efficace pour leurs bénéfices, ça c'est une certitude. Allora, tutto questo è un grande mangia di denaro pubblico oggi fatto tra il signor Virano, il signor Besson e le varie lobby, perché i soldi, questo è l'unico modo per mangiarseli i soldi, le grandi infrastrutture. Posso fare un'altra domanda? Sì. Parliamo di urgenza. Volevo chiedere una cosa, ma questi finanziamenti sono stati fatti all'inizio tramite le banche? Penso che sia di sì. E quali sono state le banche che si sono inserite? Alors, le financement de ce projet, s'il se fait, ne se fera pas directement à travers les banques. Allora, se si farà il finanziamento di questo progetto non sarà direttamente attraverso le banche, Il se fera à travers les marchés boursiers. si farà attraverso i mercati delle borse, À travers un produit qu'on appelle le Project Bonds, qui est une obligation d'emprunt pour ceux qui sont un peu dans la finance. allora attraverso una cosa che si chiama Project Bonds, che sono delle obbligazioni. Alors, moi, je suis un opposant un peu particulier. Garantite dallo Stato? Pourquoi garanti par l'État? Pourquoi? Parce qu'ils ont créé un processus où la société de projet qui doit aller sur la bourse Allora, perché garantiti dallo Stato? Perché hanno creato un processo nel quale la società che deve passare in borsa doit être normalement une société privée. normalmente dovrebbe essere una società privata. Et donc le principe, c'est que le marché boursier va arbitrer la qualité du projet Questo vuol dire che il mercato azionario valuterà arbitrariamente l'operato della società. c'est le mécanisme, leur mécanisme à eux, de régulation. On finance parce qu'on pense que ça va gagner de l'argent. Questo è il meccanismo loro della finanza, perché si pensa che così si guadagna dei soldi. Le dossier est tellement pourri Purivo Il di... dossier è così marcio, così
Fa proprio così schifo. que les marchés ne vont pas aller financer ce projet, le marché boursier. Allora, fa così schifo che i mercati non andranno mai a finanziare questo progetto. Alors, qu'est-ce qu'ils ont dit? Ils ont dit, au lieu que ce soit des associés privés qui présentent un risque, Allora, al posto di questi associati privati che presentano un rischio, on va mettre les deux États. ci mettiamo i due stati, l'Italia e la Francia. Et comme ça, le marché boursier E così il mercato azionario ne va plus arbitrer sur la qualité du projet, non andrà più a cercare, a valutare la qualità del progetto, mais la seule garantie des États. ma gli basta la garanzia dello Stato. Le gros avantage de la situation, c'est que une fois qu'on est sur le marché boursier, Allora, il vantaggio di questa cosa è che una volta che si è sul mercato azionario, la dette publique est invisible pendant 30 ans. allora, una volta che si è sul mercato azionario, il debito pubblico nei prossimi 30 anni non si vede l'impatto che ha questa cosa sul debito pubblico. Donc on peut prendre 30 milliards sur le marché sur la garantie des États, Quindi si possono prendere 30 miliardi sul mercato azionario garantiti dagli stati et avoir un effet invisible dans la dette publique, puisque la dette publique n'est constatée que 30 ans plus tard. e avere un effetto invisibile sul momento nel debito pubblico degli stati, visibile poi magari dopo 30 anni. Ils mentent, ils trichent. Mentono e truffano. Je vais vous dire, je suis un opposant un peu spécial. Moi, je suis allé voir le banquier français qui finance les opérations ferroviaires. Allora, sono un opponente un po' speciale perché sono andata a incontrare il banchiere francese che finanzia queste operazioni speciali. Et il m'a dit, demain, sur le marché boursier, avec la garantie de l'Italie, la garantie de la France et de l'Europe, 5 minutes pour 30 milliards. E mi ha detto che se andiamo domani sul mercato azionario con la garanzia dello Stato italiano, di quello francese e dell'Europa, ci vanno 5 minuti per avere i 30 miliardi. E sullo spread lì non c'è? Juste pour vous donner une idée, en France, vous avez peut-être